tavaliselt nii. Aga alati ei ole sugulisa seina toeks. Mis ei ole? Nice to meet you and have a nice trip you. Yes, same Yes. to you. You too, Good luck. and Bye hope bye. you had a Have a beautiful nice week. day and hej då. Hej då. Ja. Hej hej. Kilomeeter tuldud. Nüüd vaatame natuke siin Sahkalijärve koja juures ringi. Luule ületas Soome-Norra piiri ja on juba Norras. Mina olen veel Soomes. See ilmselt on Norra ja Soome piir, nii et nüüd siseneme taas Norrast Soome. Hakkame lähenema Saarijärvele. Ja siin on ikka täna hommikul mitu helikopterit tiirutanud. Järgmine kaader ei sobi nurganärvilistele. Tahtsin matka eelõhtul Salmivaaralt timelapsida, kuidas päike praegu ei looju ja kohtusin seal väga-väga vihaste sääskedega. Päike ei loojunud, vaid läks pikaks ajaks sauna taha peitu. Kuna meil oli järgmisel hommikul pikk matk ees, siis me ei jõudnud päikese väljatulekut mäe tagant ära oodata.
pool tänasest teekonnast on käidud ja oleme Kuonerjoe tuval. Siin me teeme korraliku pausi, sööme, kogume jõudu järgmiseks etapiks. Need kaadrid on filmitud 6 päeva hiljem Aldilt tagasi tulles, sest minnes sadas vihma. Kohe jõuame Meekonjärvele. Eile, kui me tulime Kuonerjoelt Meekonjärvele, sadas praktiliselt kogu aeg vihma. Alguses oli vihm hõre, ma ei hakanud siis üldse midagi selga panema, väga palav oli, aga vihm läks järjest tugevamaks, siis me olime luulega suht läbi märjad. Lõpuks ma panin alles siis selle vihmakeebi peale, ööbisimegi nüüd siin audiotoas ja täna hommikul siis panime asjad välja kuivama. Päike on nii kuum, et paari tunniga kuivavad asjad täiesti ära. Enne matka jätkamist põikasime korraks ka Saivaarale. Mina oma kõrguse kartusega tippu ronida ei julgenud ja piirdusime vihma ja vikerkaare nautimisega Saivaara jalamil. Tulime Meekonjärve audiotoast 600 meetrit ja siin ristmikul suundume Pihtsusjärvele. Meie ööbisime Meekonjärve audiotoas, mis on nüüd sellest teeriistist paremale 600 meetrit, aga teisele poole 800 meetrit on renditoad.
on filmitud tagasi tulles, sest minnes sadas jälle vihma ja ei saanud filmida. See rada siin kõrgel järsu jõesängi kohal oli minu jaoks selle matka kõige hirmutavam. Haldile minnes sadas vihma, rada oli libe, vihmakeep laperdas tuules ja pidin seda kinni hoidma, et jalgade ette näha. Kõige järsemates kohtades on köied, millest siis väriseva käega kinni hoidsin. Kahjuks osa köid puudus, olid vaid köite kinnituspostid, aga abiks olid needki. Liikusin sammhaaval. Kartsin vääratada, sest raske kotiga kaob siis tasakaal kergesti ja kott peaks endaga lihtsalt kaasa. Pihas oli vaid üks mõte, saab siit vaid eluga mööda. Luule kõrgust ei karda ja liikus minust palju kiiremini. Karotireiti läheb siit, aga meie jääme kuskil selle koha pealt siit laagrisse. Luule tahtis mulle appi tulla, aga ma käskisin tal ennast filmida. Ma astusin lihtsalt ettevaatamatult natuke liiga ligedale kivile. Väga lahe oli kohata siin Antun Matkassa, tuubikanali tegijat.
Vitsusjärve poole. Kõhud täis söödud. Teeme väikese lõunauinaku ja siis edasi 9 kilomeetrit Haldi audiotooni. Ai. Kaardi järgi on sinna 7,1 kilomeetrit. Samal ajal väljas. Selja taha on jäänud Pihtsusjärvi. Meie kõrval vasakul on Pikuhaldi ja tee jätkub Haldi poole. Üks 1,1 kilomeetrit veel Haldi toani. Teekond vetsu kulgeb üle kivide. Hei! Hei! Hey, hey! How long? For us? Oh, you're almost there. Oh, okay. Yeah. Tu penses combien de temps? 1 demi-heure, même pas. 30 minutes, ouais.